Foilsitheoir go scéal an lae, is mise Pól agus siad scéal faoi Toby amada. Húise Toby, nach álainne bhingla de bhí aige, faoi dhíon ar blasta. Tuscail sé a thuaile agus chuir sé rún san éir. Bhí ball bra ag teocht ón gistean. Bhís aige cad a bhí an, a dhíon ar. Isteach leis sa gistneach. Déach sé isteach sa bhála. Bhí sé cínt go mar chuid cín blasta an, ach ní rá. Toby bocht. Amach leis ar íist agus an tíma é. A mus a ghardín, bhfuil sé an chara gos an ghráineog. Toby a chara, cín scéal atá agat, ar sa gos. Ó, tá mé stiúcí leis an ocras, ar sa Toby. Éist. Rinne a bhualag toran mór. Ó, go bhfuil a díaran, ar sa gos. Cámad rud cín íon na fhí sin. Hiúil gos sós síos an ghardín a bheith tamolín. Un chin rus muine leis. Tá sagam. Is sé sin. Fair. Fair? Ar sa Toby? Ní rus ar rohín te fuin smuine sin. Bán trí a leis, ar sa gos. Is má leag leor aini bhí é. Dí Toby pís a fair. Is sé sin. Agus chá sé am acha. Sos síos an gardín ar ís le gos. Un chin ro an darna smuine leis. Tá sagam, eis sé sin. Peistina. Curd, ar sa Toby? Peistina, ar sa gus. Tá siad bid á blasta. Ar sa Toby, agus thug sé ceanna na bhéal. Eis sé sin, agus chá sé amacha. Faoi nám seo, bhí pianna na bhualag ag Toby bocht. Tá sagam, ar sa gus. An ceanna brúscar. Curd? Ar sa Toby. Feich an! Ar sa gus. Bíon rud ag an blasta a gúlni an. Ar sa Toby. Ní féidir lom. Toby bocht. Bhí an ocras air. Go tobann stop gus agus chuir sé rún san éir. Rinn de Toby an rud céanna. Hás Toby agus déach sé thar an gheata. Bhí bean í rinn tíbhiste ach bhí a dínear focaí ar a mór deicia. I breab na súl, léim Toby thar an gheata agus sús leis de léim go dtí an báirt. Bhí go leor dí deas ar a bláta. Dos go sé a bhéal chun gríma bhlaise, ach... Au! Bhrá sé pían ufasach in a rubal. Máadr mór míltach bhí an agus a íacla sáte i drubal Toby. Freab Toby go hort san air agus eis go brach leis thar an gheata a reis go dí a ghardín hain. Bhí gos ag fanach leis. Tá brón arm, ar sa gos. A gyr a cuidú leat a bhí me. Me bhí búr a chara, ar sa Toby. Ní chlúse tú mis a gyr an a ríist, tá cacht fólam tam. Unchin chula Toby glór. Toby! Toby! Diner! Déach Toby agus gosad a chéile agus fléisc siad amach a gáirí. Thosad ar bol Toby a cruthe agus a steach leis sa teach ar nús na guiche. Níor bhad a gur a Toby ag guiche ar a hábhín só. Nach mise bhí amuideach, ar sé sin leis féin. Ach, is cuma fhí sin inis. Bé cola mór maithagam tar hééis an diner. Agus bé bhín agaíon scéal faoi Toby an maide. Slán go fóill.